mata upu tolu se fulu tolu. O le amio le anga Manase malona Salamo. O le amio le anga Amone. E se fulu ma le lua tausanga o Manase ina wafai o ia matupu. Ma wafai o ia matupu i tausanga i lima nga fulu ma le lima Yerusalema. Na ia fai le amio le anga i lumo Yehova. E peio me le anga anuu na tulia Yehova i lumo le whanaunga Israelu. Ua ia toe whaia fo i o mea mawalulunga. Na lepetia e se kialu na tamaa. Ma ua whaatua i o whata Faitaulanga mo paala. Ma ua whaia tupu o Asaira. Ma ua ifo i au umalelangi. Ma au na iai. Ua whaia fo i o whata Faitaulanga i le whalo Yehova. O le mea na whetalai mai ai Yehova. E ia ilo wingoa Yerusalema e whaavavau. Ua whaia i o whata Faitaulanga mo au umalelangi lotoa umailua o le whalo Yehova. Ua ia whaau i anea na whanau le afi le vanu mo le atalii o hinoma. Ua i ite fo i ao le langi. Ma whaitonga fiti whaataula itu. Ma tautala whaataula itu. Ma sa ili a itu a valo. Ma taula itu. Ua whaia mea le anga e tele lumo Yehova e whaono ono i a te ia. O le tupua ua tāfo ina ia whaia. Ua ia whaatu ina ai le whale o le atua. Le mea na whetala ia mai ai le atua i a tā vita ma Solomonalo na atalii. O le whale nei ma Yerusalema. Ua au filifilia i tu ainga uma o Israelu. O te tuu ai lo uingoa e whaavavau. O te le toi whaate e ia Israelu le lau ele. Na outou fia mo outou tamaa. Tau lava ina ne ilatou le ana ia whai mea uma na upolo ai atua ia te ilatou. Ia mose tusa matu lafono uma. Masauninga ma wha masinonga. Ua whaasese fo ia Manase ia iuta ma e ua nonofo Yerusalema. E whai le amio le anga e sili le amio anuu. Na wha umatia Yehova i lumo le whanaunga Israelu. Ua whetalai mai Yehova ia Manase malona nuu. Ai la tau tele i whaalongo ai lava. O na whao o mai le Yehova ia te i la tau wali e pule i au le tupu a Suria. Wa la tau maua Manase i mātau. Ma wa la tau no ia te ia i whaamau apa me mea. Ma ave ia te ia i Papelonia. Sa pupu ngā tia o ia. O na matua whaatonga atua i le o ia ia Yehova lo nā tua. Ma ua matua whaamaulalo o ia i lumo le atua o na tamaa. Na ia te talo fo ia te ia. O na whaafafonga mai ei le o ia ia te ia. Mana talia lana ai oi. Ma ua whaafo i mai ia te ia Yerusalema ilo na malo. O na iloa i le Manase. O Yehova o le atua lava ia. Ua mawai ia mea. O na atia ele e ia o le pai tu o le a aia tavita. I le tui sifo kiona. I le alia e o antu le faitoto o ia. Ma fata amilo i o fele. Ma atia ai ai o mawalunga lava. Ma ua tofia e pule i au i a aino fo olo o mo yuta. Ua ia ave ese fo i o atua ese. Ma le tupuana i le fale o Yehova. Ma fata faitaulanga umana i e faia. I le maua o le whalu Yehova ma Yerusalema. Mana lafo atu ai i tu o le a ai. Ua ia whaia fo i le whata whaitaulanga o Yehova. Ma osi o na lunga o taulanga whaafetai ma taulanga whaanene. Ua ia whaia atu fo i a iuta i au au nātu i a Yehova le atu o Israelu. Ai peitai, ua whaitaulanga pele nuu i mea maurulunga. Ai na o Yehova lo lantou atua na lantou whaitaulanga i ai. O toyo mea na whai e Manase, malana te talo ilo nā tua, ma upo tangata wā aina la tau whai mai i a te ia, i le suafo Yehova le tuo Israelu. Whauta, o tusia i le tala i tupu Israelu. O lana te talo foi, ma le whafonga ino ia, malana anga sala, ma nā mio le anga uma, ma mea na ia whai ai mea maulunga. Ma whaatu ai tupu o Asaira, ma tupu o wata, au le ifa maula loina o ia, whauta, ua tusia i tala ho sai. O ta oto fo i Manase whaatasi mo na tamaa, ma la tūtanu mia o ia ilo na whale.
Ona solo ia ne ai leo a mone lo na atali e fai matupu. E lua se furuma le lua o tausanga o a mone. Ina ua fai o ia matupu. E lua fo i tausanga na fai o ia matupu i Yerusalema. Na fai fo i ia o a mio leanga i lumo Yehova. E peo na fai manase lo na tama. A wa ua fai taulanga a mone i tupua uma ua ta na fai manase lo na tama. Ma ua au na iai. A ua le faa maulalo o ia i lumo Yehova. E peo na faa maulalo manase lo na tama. A o a mone. Ua faa tele ia na ngasala. Ona fo wale o ia na au auna. Malato fasioti ia te ia ilo na fale. A ua fasie tangata le nuo i lato uma na fo wale tupo a mone. Ua tofie fo ia tangata le nuo lo na tali o Yosia. E fai matupu e suyai o ia.